Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut liesen ech iech nees eng Säit aus dem Buch Verbentabellen op Lëtzebuergesch vir, Let's learn the most common Luxembourgish verbs easily and quickly. An dat ass e Buch, dat hunn ech zesumme mat der Aktioun Lëtzebuergesch erausbruecht. An d'Iwwersetzunge si vum Här Tom Weidig a Christine Dury. An dat ass den Deckel vum Buch. Bannen am Buch ass och nach eng Reklamm fir d'Aktioun Lëtzebuergesch a fir meng Produite fir Lëtzebuergesch ze léieren. Sou, hei si mer elo bei der Säit 37. Ja, 37. An da liesen ech iech dat elo vir. Vläicht e bësse méi grouss. Ass ze grouss. Sou. Bréngen. De Bréifdréier bréngt eiser Famill all Dag eis Post. The postman brings our family the mail every day. Brennen D'Haus huet gebrannt, d'Pompjeeën hu misse kommen. The house was burning, the fire brigade had to come. Sech bretzen Hie bretzt sech mat senger neier Auer He brags about his new watch. Briechen Hien huet de Fixspoun an zwee Stécker gebrach He broke the matchstick into two pieces. Broden Hatt bréit d'Gromperen an der Pan She is frying the potatoes in the pan. Buchen, Ech hunn eis Vakanz nach net gebucht I have not booked our holiday yet. Buschtawéieren, Wéi buschtawéiert een däi Virnumm wann ech glift? How do you spell your first name please? Wann ech glift gëtt elo an engem Wuert geschriwwen. Changéieren, Hues du d'Pneue vum Auto scho changéiert? Have you changed the tires yet? Chatten, Ech hu gëscht nach mat him gechat. I chatted with him online yesterday. Confirméieren, Hien huet mir déi Noriicht confirméiert. He confirmed the message to me. Connectéieren, Ass däi Computer un den Internet connectéiert? Is your computer connected to the internet? Däerfen, Däerf ech hei fëmmen? Am I allowed to smoke here? Dämpen, Kuck, dohannen dämpt et! Look, there is smoke over there. Danzen, Danz du gär? Do you enjoy dancing? Daueren, De Film dauert eng Stonn. The movie lasts one hour. Deefen, Si hunn hiert Kand nach net gedeeft. They haven't baptized their child yet. Deelhuelen, Ech wollt net un deem Projet deelhuelen. I did not want to participate in this project. Denken, U wat denks du? What are you thinking of? Derbäileeën, Wéi vill Suen hutt Dir derbäigeluecht? How much money did you contribute? Derbäi rechnen, Reche säi Gedrénks derbäi, Add her drinks to the bill. Dergéint halen, Hien hält do dergéint, He is opposing it. Darniewent schéissen, Hatt huet darnieft geschoss oder donieft geschoss, She missed her shot. Dertëschent goen, Den Trainer ass dertëschent gaang, dotëschent gaang, The coach intervened. Dertëschent schwätzen, Hal op mir dertëschent ze schwätzen, Stop interrupting me. Dervu kommen, Hien ass mat engem bloen A dervu komm, He got off with only a slap on the wrist. Derzou gehéieren, Hie gehéiert net derzou oder dozou, He doesn't belong to the group. Diebelen, Hien diebelt de Blech mat sengen Hänn, He bends the metal plate with his bare hands. Dierzen, Hien dierzt mech nach ëmmer, He still addresses me in a formal way. Diktéieren, Den Affekot huet senger Sekretärin e Bréif diktéiert, The lawyer dictated a letter to his secretary. Jo. Do bleiwen, Hien ass net do bliwwen, He didn't stay. Doen, Den Hond deet iech näischt, The dog doesn't do anything to harm you. Doheem bleiwen, Hien ass net doheem bliwwen, He didn't stay at home. Dohin, dohinner, so they are separable. Dohi fléien, Hatt ass just eemol dohi geflunn, She only flew there once. Dohi goen, Amplaz dohin ze goen, ass hien doheem bliwwen, Instead of going there, he stayed at home. Dohi leeën, Leet iech wannechglift dohinner, Please lie down, wann ech glift an engem Wuert elo. Dohi stellen, Stell dës Këscht dohin oder dohinner, Put this box down here. Do sinn, Amplaz fir hatt do ze sinn, hu si hatt fale gelooss, Instead of being there for her, they did let her down. Oder they did not help her. Dout maachen, Maacht mäin Hond wann ech glift net dout, Please do not kill my dog. Drabäissen, Hien huet mat Genoss an dee gëftegen Apel dra gebass, He bit into the poisoned apple with delight. Dra geheien, Gehei dat Buch do dran, Throw the book in there. Dra kucken, A wéi kucks du dann dran? What do you look sheepish? Dra maachen, Maach dat do dran, Put it in there. Dréchnen, Hatt brauch 10 Minutte fir seng Hoer ze dréchnen, She needs ten minutes to dry her hair. Drécken, Dréck op de Knäppchen, Push the button. Dreemen, Hien dreemt vun engem bessere Liewen, He dreams of a better life. Dréien, Du dréis dech am Krees, You are turning in circles. Dréinen, Du dréins dech am Krees, you are turning in circles, so you have two possibilities. Dreiwen, Hien huet se an den Doud gedriwwen, he drove them to their deaths. Drénken, Hien drénkt eng Taass Kaffi, he is drinking a cup of coffee. Drënner leeën, Lee dat do drënner, put it Underneath here. Drëpsen, Dobaussen drëpst et schonn, It has already started drizzling. Driipsen, Driips net a maach virun, Don't slack off and get on with it. Droen, Kanns du dës Tut wannechglift droen? Can you please carry this plastic bag? Drop bezuelen, Ech hu keng Loscht nach drop ze bezuelen, I do not want to pay extra. Drop hunn, Pass op, hien huet eng drop, Be careful, he always does well. An dat war et schonn nees fir d'Säit 37. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Ech sinn och op Facebook an op Youtube. An déi Bicher mat deenen ech des Sendunge preparéieren, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.